sa sudan. Chicken, oy. Unsa nga chicken ana? Unsa nga chicken pang tana? Unsa nga chicken? Oy, unsa nga chicken? Ha? Unsa nga chicken? Ha? Joy. Ha? Joy. Joy ba? Ha? Joke. Pangutan na. Unsay apelyido ni Joy? Joke. Pangutan na unsay apelyido. Unsa pido? Usga. Unsa pido? Oy, ati dada. Unsa pido? Pido. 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 Oh, Apel pamino. Bi. Apelyido. aku pido. Oh. Pangutan na. Sabut ka? Di. Sabut ka, no, di. Wala wa gid nimo eh. Naunsa ko. Nagyaw-yaw. Unsa na? Imong gingon bibido iko apelyido. Bibido. O apil Appear. lido. Bibido. Apelyido. Ilang Dari tatanong kamot. apelyido. Taas. Apelyido. Tanang taas. Balik ka apelyido. Okay. Ina apelyido. Dali. Mahawa. Ismi. Pikas. Ya. Pikas. Sige din, balik ka. Naunsa ko. Nasod. Sige na. Oh. Balik ka sa dada ba? Ha? Unsay apelyido. Sige din, dali. Asal. Apiwas papa bibido. O bibido. Dapat ha. Inagsabot ka? Sabot ka di. Kita ta? Oh, so. Baby, si Papa nag-sleep di eh. Oh, Yan unsa man ni unsa mag-sleep? anak. Ha? Anak ko nag. Unsay sound ni Papa? Unsay sound? Ha? Anak. Tiki. Si Papa ba nag-sleep? Unsay sound ni Papa nag-sleep? Baboy. Napugod ka karon baboy karon. Baboy na awag green. Ha? Si kanang green. Tabi ano yung mga anak kate? Awa si Ay di tama mahuman ano yung mga ata mga. awag ka man.